Same neli ladak kevang abang lason amei neli lam ta ningje dun avelang. Amatsi neli kethe keding ke Parok arong pen Burja arong. Amatsi Karbi alam pen jongsi nang bang along kedun pu nangnelo. Non joike pen dolo, nangsi pen Hemphu Karbi, hem tar yang tar, Barithe Bari-e, Kim Arnam, Rak Arnam, Arpon Sirkep, Tok Sirkep aman, amen thekthe, pute, Noksong alongsi chihumri nangpo. Anke Noksong akarkhi alongsi nangchetong nangpo. Sika kep pen tong ponji ma. Mane ingkoi ma phoke ma ponji. La ningkan isi pen, de pu hon ne ta pini ke, pen karkli along, nangchedun. Ako lason ding dun nang. Ne pen hem api kedal bobu, apo dak chevan detpo. Apotsi bo api jon, abo alu jon mano, pen karkli ahut, ne matha pon thap. Pen karkli along thap, matha pon, thap pon petpo sabu. Thap ponpo, mo nangli kelang ahut abangke him nangdun lok. Hem nangkele pen nangli him pachamsi arsi phui nangpo. Lalo. Hala Barithe Karbi ason thalo. Barithe Karbi ahut sitame, lata atovar hini do. Nang pisa pusa ong ni hua aphan, kethok kijir dunji ma, ma tangte thongji ma. Thongji pulo tangte, mo nang hala Noksong achu yun ahut, longhong pine, limpho bak longhong, nang polo no, chirek mo long no. Ne ta pini ke chojun, tirim tram ke chethongji pu. Apotsi, Barithe Karbi along pon pita. Nang ong nangji hu, nang tirim tram amen an, la committee asor aphan pino, ke bang ladak, kibuk, kibuk ke para hu, saram thok bang ke amen bang pu pije pu. Nangli le amen kipu no, aok nang thap pu pu. Okbor, okjor dopo, apheng thim dopo, ma hor ason thap dopo. Hor apon nang hor thap dopo ke. Kania, amun ka abang ke Saret, amun ka Langtuk, amun ka Hemari, amun ka amen ke Chinthong, oh ya, lapuson he. Ni dopo, lahelo. Jo lasonsi, nang arnisi niphu Kania. Nang pisa pisa. Niphi amen abang ke ka-er. Niphu amen Kania. Weh, hadaksi hu bahang chon chon tu pinapo. Hala tu chudeng. Ajat le puno iliphu Lumayong, lapen iliphu Barithe ahirjume pensi ilitum pini. Kadokave aphanta, neli ahirjume lapen hangsi nangtum aphan kadokave aphanta ai boson kardom. Ahok lo, ilitum klemnei kedamnei pu alam abangke iliphu pen neta aphrang ke chetongte, neta kardom ke bang adorong, bang ajutang, bang ajubat. Sitame iliphu Lumayong arnam abangke pen ilitum pining an ke ningkan kep, soselo ningkan kethom bak dolo. Lasi neliphan ta neli aphrang ke ahok Karbi atum ahut laso Dimasa Karbi aron husi neli ta iliphu aphan chetong. Neli ta akurupo kali, aso ke neli ta iliphu Lumayong akurupo ta kali, iliphu Thong aphan akurupo ta kali. Bonta me Karbi atum Dimasa Karbi aron dolo. Laso aningkan amatsi Purthimi Kongripi pu do. Ahem dak Dokmoka uron. Lasi Dimasa Karbi aron hulo neliphan, neli ta laso kedun ta, agari kave dun ta, Bhupen Hasnui ye mano. Neli ta longlo, Purthimi Kongripi abangsi Karbi akhei aphan hon jengpi ta ho, laso aron amei along. Ke mane kejokdunji aphan. Vote pi ne, vote ne thilot pusi ta kipu. Mo Karbi aso Karbak aso. Ihun dorde, arbi dorde, pute nephan nangkemunoi pusi. Ajo lo ke isi chodet. Ajo ke isi chodet. Ipu, Barithe along damthulo, kopul ma pu. Ajo ke isi chodet isi. Pu kali le ko nangtu. Sumsi sumphong thithio thang. Subon suben mek pardon pardon thibra. Rong phu echo rong ring cho pahong tha. Halas. Subon suben methang echor chorli thipsi rong phu rong ling panghong si. Itum sumsi sumphong aphan kithip hiya nang padiga dandi. Laso apotsi methang ok padi kuchunu. Bolam thipla. Nangthiplo. Lapen kithip ta anam kali ko mali thu. Ajo si thip nangji. Lasi itum ke bangri pangdor. Adam asar ta anam lo kaltang ajo nai kolam thip la. Jo pangthang thiplo adap thepai arleng along karsum dam asi Karbi aphan ke arleng dokok. Arleng along karsum asi arleng dokok. Thiplo, krenglo, a Achethe nang dolo, amen nanghanglo, Kareng. Kareng. Puthot thip thulelo. Api ave, apo ave, arong ave, arikang ave, aphu ave, aphi ave, Bijangre. Hala Ka pen Bi. Kareng pen Bijangre pachikupsi Karbi. Karbi pu amen kachelong. Halaso Karbi atum kurpho. La nangthan ta sabtu ding hoi sa short nangthan ta kurpho. Lasi mo het Ingti Sangho Ingti Sar pulo, ilitum ke la kurpho Karbi atum ke, keplang kithi, langroi langjeng, thengpi thengphrang pen cherapet. Nelitum Inghi asor song thomkep ke, nelitum Inghi asor abang ke Borali a-ok chopartang. Lapen thengpi abang ke i arhi arot ok kartang. Teron asor ke lo Teron alo chodeng kartang. Timung atum ke Themungpo arong ong longle, Gomungpo avo ok chopartang. Kuru atum ke mo theklong chopartang. Bi atum ke Boi ke ok chopartang. Terang atum ke mo Terang ok chopartang. Si thengpi thengphrang bata itum kacherap. Lasi kri yang kumar atum song thomkep anihu ke mada pulo Timung asor. Timung asor anihu ke, Timung asor anihu ke Teron asor. Teron asor anihu ke, Teron asor anihu ke Dekrupi Terang asor. Dekrupi Terang asor ke Ingti asor, Ingti asor anihu ke. Lason pongtong ka adeng dolang keklem adeng. Itum yang kumar song thomkep adeng ke itum ke chei muri pongsi adeng. Lasi hapin porong ta duhui di adeng itum pinaklo. Timung song thomkep adeng ke itum ke kuching, kucho, noke, nopak, tari, medam, chir, nok, ithip adeng. Timung song thomkep ke. Teron atum do pun thok adeng ke atum ke thang, thili, longri, longpat kapame adeng. Lasi hapin porong ke ami pir serupi ke latum si kurusal. Lasi pin porong ke dengja kethema an chohang ketan kerta. Hala mi pir serupi pon huke, hadak pile huke, honi khonjer pherang thak longle. Lapen kedam ahut tovar longle langpong longle. Be kro te kan latum adeng latum ma, latum ke thang, latum ke huni kanti pen kepho atum aphan kerap. Kakhre. Ingti ingleng atum ke Kathar atum ke latum ke botor bokan ahemphu. Lasi inghun kedok, arve kedok nangpipo puke puke komat ma, oh, haimu. Haimu akai husi, Kathar pura si, halaso Langdo Patoban Karbi Recho ahut kabisa. Longdili aphan bisa nangli penap amat, hai aphan hai kero jethon nonoi. Longdili aphan an kaphere la jok ta ethe nungke dun hai. Mat pro kachedon dun abang ke, Kathar pura hai nungke. Ahok ta ahok lo Karbi Recho nangli kaningje abang ke. Mo pirthe longle kangtang seta dak Socheng along ke. Enon aphan dun ta apotpo. Boli hai nangli penap amat, hai aphan hai kero jethon nonoi. Te nangli non kevang chelang apor sitame labangso Karbi Kurpho Amei along cherapdunbom lang basa ma, kopisi nangli mathai? Alam abang lason lo. Neli kacherapdun kangtung abang ke alangtum keklem kedam mepik. Alangtum madu asong aphan ta kasorsa ave. Lasi alangtum asong aphan keme keme asai man. Laso se alangtum keklem kedam ahirjume hang pon mani klem pon ni. Lasi laso pen ako laso aphuthak neli ta laso se cherap chetudun ni. Mepik lo. Te pini nangliphan ladak havar kehat, ladak ahavar pen nangliphan kangthum karni aphuthak nangli ahin pen pi puji? Lake neliphan dak Howraghat pu adim pen kangthum karni pen neliphan lasi kurvangthu lo, lasi lason nangkepha pu avepin lang, kechengsi non neli kevangsi ladak Howraghat henlo. Lasi iphrang lason ako amei le dobom pulote nelitum ta vangbomji, ako cherap chitudunbomji. Super pik.